Cepat, Pi, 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 cepat, Pi. Oi. Tunggu, aduh. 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 Au. Aduh. Duh. Sapi tak balik-balik. Woi, di siko mainnyo. Woi, malam minta balik. Ai, kecek gino kayu iko. Nah, inilah. Mano kenyang? Oh, ya dah, balik-balik. Ya. Ai, duduk dulu. Tunggu sapi makan. Nak kemano? Ai, Rahman weh. Halo, Man. Kau di mana, Man? Di rumah. Siko, Man, ke Repang. Iyo, sorang dari nyuruh sapi balik, tak balik-balik 3 hari. Iyo, iyo. Cepat ya. Yuk. Alangkah lamo Rahman ni, oi dah. Nak malam pulo. Kau. Ya Allah. Oi, dah nak balik tanggung kagek Rahman ke siko. Sapi dah ya, balik dah ya. Nah, nyolok lah. Apalah banjir tak surut-surut. Lah nak surut, malam pulo. Tak tumbal. Oi, nyamuk dah kau. Rahman kau pulo kemano? Ram. No, lamo. Rame kau nunggu? Lamo, cuma lamo. Ah, dari apo tadi? Dari rumah tadi lah. Kau tekali sapi ku balik ke rumah tu. Ah, dak tahu tadi lewat bae dio. Lewat bae, balik berarti. Balik kau dari ngawasi sapi kau? Iyo. Lesu nak balik. Enggak dak balik-balik sapi kau ya? 3 hari dak balik. Galak-galak njuk makan di rumah. Mano Man tak jamak, Man. Kadang makan zohor milu masuk ke rumah, Man. Masih lewat tak Ronaldo. Kurang nyerang ah. Mano itu? Roman lain. Oh iyo, kito ngari Roman betik bae. Tadi ngomongnya pas aku nunggu sapi tadi, ke. Kalau batang rengas itu nih. Di sini ada. Ngendapi. Kan dua itu. Iyo, Cak. Kau nak ngapo? Tentang cari yo. Ambek ilmu, kalau narik ilmu, batang rengas. Ambek ilmu, nah. Sesat kawan tu. Nyari batu. Sesat, sesat. Mak mano? Beh, beh. Kari lah. Iyo, lagi. Ayo, kepetangan minum aja. Ayo. Beh. Aduh. Itu anjir di barangnya nyabut, kawan. Hah? Batu. Banyak di situ. Ilmu apa? Nyamuk itu. Kalau kurang bagus kita kan ya. Salah baca. Ayo coba kali lagi, Mpi. Kalu bae ya. Nah, kau teko? Di siku lah, Bang. Siko. Nyasar situ. Aduh. Aduh, kok mana? Kita nak nyari ya, kau, ilmu ah. Ilmu gadis. Wah, sing ngasal ilmu sugih. Hah? Kayo. Aku dua Mpi nak ilmu gadis, ilmu sugih. Aku galak galo. Lagi, Mpi. Iya. Nah, Mpi lah kemampuan, Mpi. Saro, Mpi, tapi ngambeknya. Hah? Saro. Coba tarik. Tolong lah. Oh, banyak orang nyempi. Banyak. Yang menyagonya. Oh, siapa? Mana tau? Kalau ada orang dalam. Tahu siapa namanya. Nuh, ilmu gadis itu, Mpi, cak lagi dikit lah. Tak dapat. Oh, nyamak ni ku. Ai, saro, Mpi. Ai, nak pakai itu dulu lah. Pakai guru gitu nih. Uji orang lemak ngambil di siku nih. Kan makan itu lah, minta di kiai itu lah gitu nih. Iya. Nah, rombongan. Tak wih kayaknya. No, kan, Man? Oh, iya. Gawe kamu siku. Apa tak apa? Nah. Nah, kamu. Dia mah. Kau ni ngapa di situ? Kami nyari ilmu es. Ilmu apa? Kami lah. 2 jam sih kau belum dapat apa. Nak nyari ilmu, ilmu gadis, ilmu sugih naru. Hah? Oh, nak milu kayo. Nah, pelan tak buntu ya kan. Ih, mana kalau yang saro, Pak, kan? Dah iya, Man, Man. Borong tak. Masih musim yang, eh. Oh, yo jurang kan ni. Di siku lah. Banyak tu, eh. Banyak. Iya, tadi lah, lah tecengkam lah dapat. Ilmu gadis. Tariknya puluh. Lepas. Tariknya puluh saro sih kini. Besak kan ya. Belajar bisa. Tahu dia orang. Lemak tu bu guru ni, di siku saro. Di mana lokak kan? Oh ya, ado kamu nak pesan nak lokak. Ilmu ngapo kamu minta ado galo? Ado galo? Iya. Siapa? Di anu, di Jodi, Mang Jodi, Kiai Jodi yo. Oh, yang orang gemuk, eh, orang gemuk itu. Bener apa? Pacak ni, apa? Pacak dia. Kamu misalnya mana ado duit 500, 500, itu ado tantangan, misal tak ado duit 500, enggak mau naruh. Mana make duit? 500. Ah, ado duit. Ngelek je kan? 500 ribu. Ribu. Make duit yang itu. Iyo, tapi misal kamu tak naruh, lagi dak nak minta anu, minta syarat be. Yang apo syaratnya? Syaratnya tu, dio tu nak minta, yang apo pulo? Buah dio tu. Warna putih bijinyo tu. Bukan bijinyo. Buah buahnyo. Iyo, buahnyo warna putih. Buah jerepang ni? Iyo. Buah repang? Langka. Bukan. Bukan. Repang hijau. Bukan. Repang hitam. Jauh lagi. Putih dio tu. Putih. Yang apo? Ngas keluar, ngas. Ngeselangan. Ah, bukan. Ngeselangan, bukan warna putih. Nah, oh, putih. Pokoknyo misal dapat yang tu seneng lah itu lah. Kamu nak minta yang apo tunjuknyo? Buah nasi. Nah. Nah, ya, buah nasi. Yang biji-biji putih. Iyo, bahasa kita ni, buah sarung. Nambah iko. Buah nasi, buah beti, buah nasi. Iyo. Kamu tadi aku tekele di situ. Mah, dak je. Itu aneh bae, eh. Kan nang air alam. Iyo. Nang musim. Iyo, kamu nyamuk. Nah, kan bae sih kau ni, nyamuk kan. Nak yang tu, aju, nak duit 500. 500 sama yang. Yo, kamu nak milu jugo kan? Palangan milu, Man. Nah. Nah, daripada kita tu juga-juga nu. Iyo. Nah, tu kan kita masih musim yang baik, kau nak milu. Kan lah naruh sapi jadilah itu. Banyak. Kau dak tahu. Namonyo manusia, pasti kelir tu lah. Sak gawe lemak tu, Jack. Apa, apa? Kok mano? Kita gali malam ni. Kita cari dulu, ya, buah tu. Ya, balik kita gari. Malam kita gari ya. Ayo. Iya, iya. Di siko, jere lah, tak dapat-dapat. Ya dang lah. Jak di jam 2 tadi lah. Kalau jam tak dapat benar nian jadi. Iyo. Seko tak dapat. Tak dapat benar. Nah, dapat mah. Dah ini jago sapi di depan ni. Aduh. Oh, dari siko, nembus ke situ. Di siko aja. Iya. Banyak ya. Tak ngeri kah? Yo, demi ilmu. Nah, tak, yang apa kan gua? Tapi hati-hati, Biko. Nak biawak. Bukan kamu tahu nian tempatnyo? Tahu lah, di pangkal tadi. Di situ banyak tadi aku tegeleh. Iya, lagu lah. Ngeri jugo, Jack. Iya, tempatnya. Oh, dari sini. Ya, bener jalan. Oh, ini wih. Perjuangan nyari ilmu. Oh, enggak nak balik kayak gini. Lah lamo tak dilewat, yo, jalan iko. Anu. Aduh. Aku nak balik. Oh iya, mambu kentut ya. Ya, kentut. Udah. Oh, jalan lah. Aduh. Aduh, sakit. Ya, ya, kentut. Aduh, jadi. Sempit iko kentut. Aduh. Jalan iko kentut besak. Aduh. Kito nyari buah nasi, buah bebol. Iyo, kan. Bebol. Bebol. Anu. Setan. Tak nah, ya, parak-parak bika. Bukan di mana, ya? Di pangkal lah, tegeleh. Cari masih tak dapat. Di ujung gua, ai. Iyo. Jambu bol musim, cak. Telang ni. Cepat, oh. Noh, noh. Oh, ya, itu. Aduh, aduh. Teman, teman, teman. Teman, teman, ya. Jauh, teko terus. Cak ayam apa tadi ya? Mau, Jack, panjang lah rambutnya. Gelap lagi. Oh, cepet, hari malam. Aduh. No, kono, kono, kono. Janda bolong. Iko kan, buah iko kan? Mana? Nah, kaget tu jerih juga. Jelas. Nah, iyo jelas. Buah nasi. Oh, lemak kan? Woi, cak, kan dikit kan? Banyak ke apa? Langka lah. Banyak ke apa? Warna lah, baik. Yo. Suara lah. Ujian tu secukupnya anu, tak jadi genap, tak jadi ganjil. Mak mano mun tak jadi ganjil? Oh, banyak gini lah ikannya. Ambil lah. Dikit lah ya. Ambil cuil lah. Kamu orang, iyo, kito orang empat. Berarti empat. Anu, tak jadi tuo gino, tak jadi mudo gino. Sedang-sedang aja balik. Empat kentung, empat kentung. 4 kilo. Aduh, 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 ya. Ah, pergi campak habis. Nah. Cak banyak yang air. Nah, trek mana tu? Aduh. Cak kamu nak kan? Itulah tantangannya anak muda. Oh, itu apa tu? Jangan pegang, terbang, boy. Cukup ya. Bukan. Cayo, nak lewat tempat tadi pulo. Iya. Ada yang tadi, jangan. Jadi lah, cukup, cukup. Minta no, kita garing. Jangan, jadi lah, cukup. Ayo kita langsung balik. Barang lah ya. Kapal tu. Tadi pokoknya. Pokoknya sebelum maghrib, belum jalan tertutup. Yo, enggak nang ada. La ilaha illallah. Oi, tunggu. Cepat, cepat, cepat. Oi. Tunggu, aduh. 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 Au. Aduh. Oh, parah, parah. Aduh. Ah, sakitnya. Oh, parah. Oh, nyamuk kali. Aduh. Cuma, woi. Masih, Jack. Dalam pernah ya, bawah. Iyo. Kita garing. Cukup lah, ya. Cepat, di rumah dulu, dong.